Chibiru et Chibiru Chinela. Simon. Mercredi 18 novembre 2020, c'est un grand jour de fête pour la population de Miketa. Cette date restera ancrée à jamais dans les esprits de la population de ce village situé dans les territoires de Miabi, au sud-est du Kasso oriental. Longtemps secoués par des violences et autres atrocités, les habitants de Miketa ont retrouvé du sourire grâce à un bienfaiteur d'un sens élevé d'humanisme. Georges Mpoutoumoukouna Loabini a volé au secours de cette population rurale avec des habits, hommes et femmes, remis aux démunis. Ce n'est pas tout. Pour faciliter la mobilité des autorités rurales, le bienfaiteur a doté les chefs de village des vélos Pimpa neufs et au grand chef une moto neuve pour bien assurer son déplacement. Les bénéficiaires ont de vive voix saluer la générosité et l'essence d'humanisme du bienfaiteur, ainsi que l'acte grandeur nature posé par ce dernier. Zambia kubenesha ni bon subaji bomona na Zambia no benesha. Amen. Fumo wodi mota jigalo. Njimo fata jigalo. Jagumpala njibi. To chenya kumpala. Njenga jigalo wa ku journalist chola. Muji mukwata. Zambia jigalo kumpala. Bwalo musoko wetu umufu. Nutwelele menje bamfumo so abadi balala hambele. Bajamu bon sumunzu buyanso na munzu buyanso. Teto bapeta kuna shamuntu mala tamako miyabi na tano, mako miyabi na tano. Muntu naji kebele biko abuna jensen. Wewe chole bwalo buji muluvu mulu bwalo kungondo mwanda mukulu tetu kumona mumujibilele lelu bwalo tubumuna mumesi balubo bonso bakukabele beba mashinya kale wenda na bwalo muji ukwata muji mumukole kole bakuvuluka bwalo muji wenze muji mumukole. Cette dotation est la résultante, mieux la conséquence positive de l'émission Kwetuka Kujimini animée sur place à Miketa. L'envoyé du bienfaiteur Frank Cholawetu a conscientisé toute la population de Miketa sur l'impérieuse nécessité de bâtir chez soi pour redorer l'image du Kasaï oriental. Georges Mpoutoumoukouna Loabini entend entreprendre plusieurs activités localement dans les tout prochains jours en faveur de la population dans un cadre purement humanitaire. Je demande à soutenir un journaliste. Il s'appelle Frank Jola. C'est l'unique que nous avons dans l'espace Kasaï. Numéro Naezawan, Bobenga Kaye. Vous les Kasaïens de Balouba qui avez beaucoup d'argent. Vous qui vous tapez la poitrine. Mikolonyon Sobaye Mbabino na Banzemu. Balingi Balakisabino Kasaï Panabino. Nini Zakuna. Est-ce que vous êtes fiers réellement? Batouba landaba son numéro ya Frank Jola. Botindele mbongo. Botindele matériel. Botindele nyonso. Bona mbale yozo salamusala ya makasi. Sanganingasa mitenzela sanganingasa wewe muzubu wa Nzambi washajijana miki wewe muzubu wa Nzambi washarjana tusumbusumbu muntu ansongu mwekiliza kuji wewe ulisha kuji mwa kutusumbila byamwa kuji wewe ulisha muntu ansongu mufami kuji uja muchanda muntu ansongu mufami kuji uja muchanda mwambi yalenga bubi weba wambule bika mukunza ubanga kujije mwambi ubanga kukorije mwambi hanyuma kutendelela wewe kukumwisha abantu mwene mubitanda byenwebi bavwila numwa kutwamba sanganingasa sanganingasa mitenzela sanganingasa. Pasteur André Moulila Masanga, Pasteur Paul Kunda Musulila Eva Timothée. Muntu wasumba lupangu lwenda wewe kutumbisha bwanga muntu wasumba mashini yenda wewe kutumbisha miyambika wewe muzubu wa Nzambi ujutumbisha numanga wewe muzubu wa Nzambi ujutumbisha numiyambi ujupa moyine kashipa mikenji ujimudulwe mwanyo ujupa moyine Nzambi ujiwenzela muntu ngasa kuchikonduka sanganingasa tatu sanganingasa wa mukweba mukweba upana makalama muwali sanganingasa mukweba ulela dinde dilolo
sangani ngasa mukweba nyuma shinyanayi sangani ngasa muntu tunyinenda mufamya uka tusangani ngasa wenda umundi ngimba misambwe mutatu tusangani chola wetu wabangi benda bya bisugwabi wawo gwende usalwe mukona anumulela mubobesha Zoya ya kwetu kukasai wa mujuluwanyi hanka yetu katwene bamanyi mwakwenze bwa luto tudi tukubikile bwa wewe ikale mukachi mwetu bwa byose bituri mwakwenze kwenze ni jikwa chishejeba zambi munene ditu kwedi jadi sanka dinene tudi lekele munda mwachanze cheba kubangile kumulomba di wa musokweu kudi ba tatu kudi ba mamu bansong ni bana bakes ba wewe ikale tatu tetu kala bana bebe kufichira kulutatu luto akamuna munda mwa musoko yewe wewe nkayebu watu eli dimenji ba kututumina bakwetu bafuma kule benda bafona babika ba kutusamba mujina ja yefon zambi wa mujulu mema bakulu bafambumbula chef wa groupement wa benamba imiketa Famwa ni ba notable ba ni bonso ni mwana yonso wa mwena mba imiketa tuje tunujingile jifika jilenga mumusoko yewo wa bankamba betu tuje tulomba yeho nzambi anulama anubenesha anuvujijila jisanka mumijimu ne mumalweni wonso chakuja ni chakunwa bino aja munda mumusoko yewo bikala bubonga bolonda pu mumibidiyeni yefon zambi anulama bonsu bwetu tubanga nenda tujikija kabinenda chibilwechi zambi abenesha Kongo zambi abenesha Kasai Oriental zambi abenesha territoire wa Miabi zambi abenesha groupement wa benamba imiketa twasa kijilai napambo kalala baya kajata kanyunyi ka bolela bako la bayi wolo keta lugata luginda mwanza kajambe mngeji wa mumpatai mulombo wabelombela mwaba kwasi mwene mngeji wa mumpatai mukulo bujanza kulela kamba kasana lwambila abantu wakafambo kamba kasana ngaji katumba kajele bantu babitelo ubachikayi mulonto wondomba kanyamba nzongwelela chondo wakumukuno wachimba chikangulungu Galengo abagalengo fumu abafumu mwana wa chimbombo nichamelo wakasanda wombuno mbwena mwamba wangu numasakamba mwana mwamba walo abinje ndela ndumbo wabakasanda muntu mponga la bintu mafumu wagalenga sono kachi muntu kimufongo la nene muntu wapijili panga bintu mulo mweja laji wakatala chiko tana mbosha sasa womwezi wajenga kufo wala matakujulu wachimbombo yile mujaji bantu babenda mugalengo abagalengo fumu abafumu bata atrimo mwai bama mkimo mwai kalenga bwaja bukalenga bukole bwaja bukola bayiko fuemba bujanza kulela wakamani kamwe patu patu wakamani kwa kalongo tukakubila tobilolo bayaka dati konyuka bwela bakole mbayilo tukukenda mwanza kajamba mngeji wa mumpatai mwene butaka mwene bo mwene mpune mwene shitoti mwene balayo wamakataka wakela washimba kabalo wachinyanga washitani katika kemumvu wa mwene mwifika chifu nikabanga ngoyi wa mulisambu mwani mwambo akahambo chimba jimakalenga wabena fransa ba mwambo chisui bafika mbaba batukunzamba mwamba chinsui bakalenga moyi wenu batatu twabuka bi njinsenga mwana wa mwena mbayi njinsenga mwana wa mwena mwamba mwena mwamba akafambu chimba jimukelenga mbayi wendela nkondo kalonga pamuto kakubikela tubilolo mukulu wakujanjila kwasa
mwana wa chimbwa muni chama lo akasanda wa mukuna mutufu mubena mwamba walo abinyi chenda la ndumbo wa akasanda wakafuku boyo wa chikaya tatu wanyi mema wa mulengela kwenda nenda baji balengela ni kafemba balengela ni kakula kalaba nda mwadi tu yaku mwenu ni to mumenya mujina mbayo aluketa mbayo abinji binji kabiji kifamoyi kafambu yila kwa shila konji chifaju yila kwa shila mpatu mwena mwamba mwena nyunga ababongela bwena chomba buchilunga kuchosha mwiku mwena mwamba kumwambi bibi wakwamba bieba mwanewu mwabambumbula ni muntu kazambu mwabakamba ni kabalaji mwane mwamujitunga jabu wamuchala wamuchisenga wamuyila kwala mangandu wamujitunga jinunka mafembu mwane wamuchilenga chabu jikimisangi mwanewu mwabata twenda mwabama mwenda milongu mukuno wamukuna wamputumvu ngale joloji wabamukuna ngashinyi wamukenyi wamulele mwamukenyi wabintu mukune ngwabata twende ngwabamwende ngwabene mwabasanga bonse mukune wabamwende wabatwende bonse basanga ntanda mukune wamukuna wamputomvu ngale wakasanda mwende tumulega la kulwenda nenda wamukulega la kwasamwabi bayaka yata kanyinga bwele hulu mukune ngwabachimbo mbwa muntu kasambu mukune ngwamukune kuchimbu todikangulungu wababene minyele waba muntu kasambu bande babbe yimbingi mbipaka milongo bene mokubanye mumbeni tatu wayi watatu Toi Sekidila, Kasala Kanvulusha ba Jean-Marie Kabala, Kasala Kanvulusha ba Georges Mukuna Mputu, Kasala Kanvulusha ba André Kadima, Kasala Kanvulusha ba Muleba, Kasala Kanvulusha mahita. Baluba bonsu, nous ba déjà. Quand tu moyi kwetu kakujimini. Kwetu kakujimini, tala mujibama ba shala. Toi sakija kuji mamu Beatrice Kadima ngaishe ku mamu Chilamba bama mbakwa mbashala tutuba furuka habo Kimba ntuma bwa inda kenza campagne to chemuli labito mema ni muno mubu wetu bwa kwamburisha betu bwa ninasha muntu muhangila mukwa musamna heta bwalu nito alugila bwa kwenza majimi amanena kabembi nenga kabijito chef ye mweta moto muntu ye usama bwa kwambula nasha mundankulu
bakasha mwana kubwanga sai ya moto nyo yeye tuto chef mfumu sai ya moto bwa kumunemeka chef sai yeba nyo yeye tasigijila nzambi akubenesha ni bonsu baji bomona na nzambi anubenesha amen menje batwele menje abunyi muditunga mwene tulasi njile yetu mifu tukeba ku batwele menje bashile bana tulasi bwa kwenza njilewi ni ba cantonnière mutu tubiga ba cantonnière bibi kengela chini bibi kengela bikasu miele yakuko sena yimiji bintu ya mushindo fondation kadima uri muteleja anu mutu benza njila wa chibombo tuenza kabili njila wa miketa ne kantu ka kubambulisha nako badi benza mujimo badi bakeba kantu bokubeta bujikanti ya kwenza bo kafe kagena ni bwa luto bimpo kwa nkulongolo la njila bwa bantu bikala baraba nutangila bwa njila yo mimpa bionso bibilo bilamba bijiko byakuja bijiko kaji mushindo wa kufika mwabeo kiji mukola na ngutetu bikala tulongolo la njila lumingu lonso anyi ngondu yos bibienza disanga bwani benyi bikala batutanchila kaji kalumbani bwalu njimulwa musanga na kumalala bienza disanga kimutu bakijila bantu nango kimutu bakijila bantu nango bwalu nenu bakijila bantu bimpo nunu wanya chiji munda mwabo nunu batula chiji mumpai nunu eta menji abo nyimundu amina anyi myo Kinshasa mbanga kijila bimpo kuti baluba bali ku Kinshasa na shaboska banga kijila kati bakesa banga kijila baluba mbantu bimpa mbamanya kusoma ni bantu baluba kwa batama mani les baluba sont mauvais baluba ba moyo mubi bajiko huko ba moyo mwimpa bajiko huko na ngundonga mwetu ngako tukakushimini chef moto e bango weu ebi byama bya makalu tu vas quoi faire moi be vert du moi be tu m'as fait si nous va pas en vigno nous va pas en vigno ouais chingani champagne chibilu echi chibilu chinela simom baluba to tubananga malumane na biko muluba muntu tubananga malumimpa simom katubananga jikenga to tutubananga kulwata tubananga kuja tubananga chizungu tutunoko ku champagne mwabeo champagne matumina ba chef benambai uli mutu mangani Valérien Mudoy muluba Valérien Mudoy kifu mwamba bwani chole no ku champagne yema tofu champagne ngano ni ba fumu wa kwetu kukasai simomus nangu atutuka ula champagne batu batutabika alikwa ka ula champagne Uji ni jikohu alors on a kuhenda champagne. Directeur Gilbert Wey yamona mal Valérien Mudoy Jean-Marie Kabale kwetuka kushimini mbimpa nungwe batele jako chilombo cha mukaji wa mukauko bakaji bato tachishinta mula kubele kwa chilumbu cha mukaji wa muka wegelelewe walu wa mukaji wa muka wao bana beto ya teleja tunamra wa mukaji wa muka we walboye bana beto wa teleja mukaji wa muka wegelelewe manya mwangeri sombe ya badine machi no teleja mukaji wa muka wao mukaji wa muka we nyamwangeri somba mukaji mwalubanze ye mwana bayenda wabaga yinga fare waga bamba waterera ngoma wayi ye mwana bayenda wabaga yinga ye mwana bayenda mwigala wigila ni mugaji mugwabu udufika munda mwalboya wayo wema tata nwatereza ye kabamba wambaye waterera ngoma wanye chulumbu cha mugaji wa muga wawe ye mwana bayenda kabamba wamba mbimbo waterera ngoma wayi mugaji wa muga wenya mwana bisomba mugaji mwalubanze bana betu nwateleja ye mwana bayenda wabaga ye mwigana uyigila yeya
ye mwana bayenda mwigala wigila ni mugaji mugwa ulufika munda mwali boya wanyema belele mugaji wa mukawe bobikala babidi mugaji mwalubanza mudimvita mando bamula kalonjo bamasemu mimpono bambelebele mugaji wa mukawe bobikala babidi mugaji mwalubanza ya mwana bayende ye mwana mugenenda bikala bayegela ye mwana mugenenda manda ye mwana mugenenda bikala bayegela ni baba yenda china uliwambila bana uliwenda nungu bobo kumunanga uyata bumema mboye kushala mugachi mwana banza mwana boya wanyu mema bana betu nwatele jaye mugachi wa mukawu bobikala babidi mugachi mwana banza udimvita katumba kwa mwele bomukawa mugachi wa mukawu bobikala babidi mugachi mwana banza ye mwana bayenda wabakayinga mwikala uyikile nenda bigala bayingila ni baba yenda china uruwambila bantu uruweza nungu bobo kumunanga umuyata bumema mboye kushala mugachi mwana banza mwali boya wayo bana betu nwatelejaye mugachi wa mukawe munanga bayenda ikala numwenda muntu buyeya kayimwa kunyunga na bwana nwatelejaye mugachi wa mukawawo mugachi wa mukawe munanga bayenda ikala mwenda munzu ye mwana bayenda mwagala uhatuka kwa mugachi mugwa wajuni mutoi mugachi mwana banza mwali boya wayo laula kalala maiba wateleja wama wanye mugachi wa mukawe munanga bayenda kalala ikala numwenda muntu buyeya kayimwa kunyuna bwale bali maiba fuateleja wama wanye mugachi wa mukawe munanga bayenda ikala mwenda munzu ye mwana bayenda mwagala uhatuka kwa mugachi mugwa wajuni mutoi mugachi mwana banza mwali boya wanyu bana betu nwatelejayi kajala ngoma wanyu kajala ngoma kari kokola mukabiri mukwatabe munda bipa nwateleja bilenga chilechulo chinene gelegelewe mugachi wa mukawu ye mwana bayenda mwikala wigila ni mwana buwabakaje mugachi wa mukawu ye mwana bayenda bikala bayigila ni mwana buwabakaje wa mwatenda mukabwe udubunda bayende kalala maiba wateleja ngoma udubunda bayende mwikala omwela magonga udubunda bayende mwikala omugonga kacha wasele chino mwanyi kumumwana kwino mwanyi kumundeja ulani mukajeba mwali boya wayo bana betu nwatelejayi mugachi wa mukawe ye mwana bayenda bikala bayigila ni mwana bwabakashi wamulitumba likwabu kayimwanyi kumumanyi udubunda bayenda mwikala omwela magonga mugachi wa mukawe ye mwana bayenda bikala bayigila ni mwana bwabakashi wamwatenda mukwawe udubunda bayenda mande mwikala omwela magonga kacha wansele memeu china mwanyi kumumwana kuna mwanyi kumundeja bwala udianu mugaje udubunda bayenda mwikala omugonga kacha wansele china mwanyi kumumwana kuna mwanyi kumundeja udianu mugaje bamwali boya wanyu bata nwatelejaye chilechulo chinene gelegelewe cha mugachi wa muka wawo bajini machi nwatelejaye chilechulo chinene cha mugachi wa muka wawo udukola lukasampala udani munye kalala yoyoye mugachi na shauri ya bilenga kutumbe tumata kwanga kwenze chwa mwaleta kwanga udianu ni binyanu buka wakafika munda na shauri ya bilenga na shauri ya bilenga ukwele bilenga kena mwakudunda udianu ni binyanu mwali boye bana betu nwatelejayi kadiana mama karikola byonze mwakatumba wane bipa nwatelejayi mukabiri mukwatabe munda chilechulo chinene cha mugachi wa mukawu udukola lukasampala udani munye nanshaudi ya bilenga yeya nanshafu ala bilenga we udianu ni binyanu buka wakafika munda manda nanshaudi ya bilenga ukwale bilenga kena mwakudunda udianu ni binyanu mwali boya wanyu bana betu nwatelejaye kadiala ngoma karikola byondu mugachi wa muka wawo ukinani bana kayinga wanyu bayinosaka bamanyi bwala mugachi wa muka wawo mukamwine
utekela bayenda ni bana baba yenda basawanye mulu banda ba mukaji mugobo mwali boyo wanyu mema mwateleja muka wao mwalufanyu mwamoyi utekela bayenda ni bana kaba manyibwana bayinosa kaba manyibwana muka mwine utekela bayenda ni bana baba yenda basawanye mulu banda ba mukaji mugobo mwali boyo wanyu mwateleja muka wao mwalufanyu mwamoyi utekela bayenda bana banyu nwalembe kai mugaburi mukwata bya munda mugaburi tuga bya munda kweka zolwandela walinini utekela bayenda manda wanyu ni bana kaba manyu bwa mudu bantu lo mudu mawelu ni mugawu kamwana masanga mudani magengeni libulwa chubase mwali boyo wanyu mema mwatangila ilubanze mulubanza lwa mulume muli mukaji wa muka wawu ntatumita bunyi mulume nacha muya kumbongo kalaba kakesa kafuma kumbe lubadili mwadi mulubanza lwa mulume mulubanza lwa mulume welu ni mugawu kamwana masanga mudani magengeni libulwa chubase mwali boyo wanyu bana banyu nwalembe kai mama mudimu beti be yara wateleja kabe wanyu beti be yara wateleja kabe wanyu musombi wa dilambu wa chikondwechi anu we mubwele mwaka be wanyu kabe okwa mwangala ikumbanda manje wanje mamwina ntanda chilobo kunsulo kunzwai kabe wakunyenyenga ni nyunyi mikweko kamonushe memilaba manyu bisonji kwabo kumba kumwengelela mbala byaza mwina mulamba kabe mwina za mwina mpunda mwina lugula mwina katoyi kabe ngoko manzonzo ali amata mubishilimba ningenda ngeba mawo muja nenda mwamba nenda kabe wetu mwalukenga lwa mushinga beti be yara wateleja katumba ningenda ngeba nenda kwenu ndofinga nzubo ni kazari mulengwa mingumbu ya kubambala nayi mutete kwa kwela musonga mbala kachukwa kumutumba chitumba tumba mukwansongonyi mbala byaza mwina mulamba kabe mwina sa mwina mpunda mwina lugula mwina katoyi pipa nomwela imama waye mamwakalele mawe wakalele mawe se wakabede mamwakalele mawe wakalele mawe katabo momwema katubotwela miswema ubo wamba bishema mamwakalele mawe se wakabede wakalele mawe mamwakalele mawe wakalele mawe mukatabo momwema katubotwela miswema ubo wamba bishema wakalele mawe se wakabede mawe se wailunga mawe kayamba bolu mawe kokodi loko kamawe ubo wamba bishema kayambe mawe kayamba bolu mawe kokodi loko kamawe ubo wamba bishema katubotwela misema bantu badi bankoka wabuchi mudi bwanyi bantu badi bangela konku bwa victoire wanyi banga bamba ni manga bakwabu ni ngulenga miyambi banga ni nkena chanda bakwabu ni nganta nyingena manga bantu muchisalu basomba bapenda mema chimwenza bwalu bamba chishira kubikuna zambi nyauva nanyi bamba chishira muchitanda zambi nyauva nanyi baba mvuli tuta kumikuna mema mfani Yesu baba ntokukaninza la munda mumanywa musingwanyu ufani moyo baba nginda mukachimba nsambi ufananyi mishikwa mbelu ya bena manga makasa ani kimbanji kujata zubu ya bena chanda kachanga kola mema chimwanji kubwela kacha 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 kubwana bwanyi bale jibanyi bampanjila jilwa Yesu boaza wani ye kaibunda wanyo mwena chibaka chinaka bwela papa yoyo sumubijwa muchibanda banda papa yo kaibunda wanyo umanyi wasusiji mumyo y'abantu njova wanyo wakulala kusomba nenda kuchisha nenda Yesu wakweza nenda muyikwa chilolo muyikwa pamoyo jove ye
kwasa wasa ya pabula bei bantu baji basebe yangana yeso bano bankwasa yoyoyo banga bafa kubingoma yeso yoyo bankwasa yoyoyo bakazi bafila kumanga papa yeye bankwasa yeye bana basawila kumanga balunda bankwasa yoyoyo bambi batungilanga na batekelanga na teta bankwasa yeye bantu basibinyinanga na malu balunde bankwasa yesu kushiye wenda nkwasa butumbi bwa kusungila moyo wa kushiya yuenda kwasa bwa kusungila mukwabisama kusungila bena manga bena masanji bashebe yanga bantu bamyoyi bibi yesu kowaza nzambyo mwene chinanga wani luta kwambila mamwenenda Naomi wani china nkubenga Naomi mema jifwanema nasabula jila makaya wa Naomi kyanga Japani nashamulala muchina mumanyano nami nindala pani nashamulala mubwina Naomi nindala neba wena lula matuanye musambi wa myoyi jove haleluya pakafika bubuchimi Naomi kuleja luta muntu boasa musumba bubuchimi bwena kwakalwila tikwati sajaluta chuza kabamba njijishinga ni Yesu choma kanyina ndeshani Yesu pole mwewa ndeshani Yesu ilunga nkusundeshani shadaiwa kamalu bukola mishoni ndeshani Yesu mefiwani ndeshani Yesu mukuna Pascal ndeshani Yesu chitundu kazuluka ndeshani Yesu bajibanga shababa ndeshani Yesu kazani ntumba ndeshani Yesu wei boza wani chimwiba Yesu chingu mwanzala munda ishuka chimubandisha Yesu kisama jachifu jijishuka chimwiba Yesu chena jungwa mumuntu bwana kata Yesu awela munda mwani malwani mosu masarende tatu bawaze bawaze papa wane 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 mutwelele menji bamfumo so abadi balala hambele bajamu bonso munzu buyanso na munzu buyanso teto bapeta kuna sha muntu mala tama kumya bijina tano kumya bina tano muntu naji kebele biko abuna jenzel kiborka turi tunwele twase gijira popo mune ba chef ba village wewe chole bombo alubuji muluvu mulubole kungondo mwanda mukulu teto kumona mumujibilele lelu bwalu tubumuna mumesi baluba bonso bakukabele beba mashinya kale wenda na bwalu muju ukwata muju mukole kole bakuvuluka bwalu muju wenze muju mukole fumu wali mota jigalo njimo pata jigalo njakumpala njibi tochinya kumpala eyo disanga kai njenga njikole kwa kujournalist chola muju mukwata zami njikole kumpala bwalu musoko wetu umufu merci voilà jikenga ja nsoko kumonji njisanga ja bana babantu jikenga ja mwene mibalelu njisanga ja bashomere ni twafanyanga nyinabo jikenga ja muka jumusela kurubanza ni bana njisanga ja ndumba mu hotele jikenga ja mwana mwena Kasai njisanga ja bukwa bisambu jikenga ja kerezere mu dijimba njisanga ja batrafika mu comptoir bisonji bya bena misambu mu kwimbalelu njisanga da ba pasteur jisama dindi naji byuma mbinjika kubyanza bunkumba bana bantombogela kumbelu njisanga da baloji muchanda ni yeki mwanji kukenga jikoba kujikoba muntu ne atula byonsu bilinabi bakusumila moyi wenu